Brace the rudders! Raise the sails! Raise the sails! Captain, an unidentified ship is approaching. Over. Roger. Wait, is that an Enterprise sales solution? Reach sales professionals, not professional sailors. With LinkedIn ads, you can target the right people by industry, job title, and more. Start converting your B2B audience today. Spend $250 on your first campaign and get a free $250 credit for the next one. Get started today at linkedin.com/campaign. Terms and conditions apply. Helo a croeso gynnes. Croeso gynnes Dafydd a Owen. Sut mae pethau? Iawn, diolch. Noswaith dda. Noswaith dda. Podlediad buddugoliaeth o'r diwedd. Ie wir, mae Cymru wedi ennill gêm yn y Chwe Gwlad. Heno, dyn ni drafod y buddugoliaeth yn erbyn yr Eidalwyr. Hefyd, dyn ni trafod tîm o Dan Ugain. A wedyn, dyn ni edrych ymlaen mewn ychydig o wythnosau brysur i tîm rhanbathol. Ac yn dechrau ar noswennau. Felly, Cymru 31 ar Eidal 2-15, buddugoliaeth haddiannol dydd Sadwrn diwetha. Beth oedd y gwahaniaeth? Beth oedd yn dda i ni, Dafydd a Owen? Dych chi'n meddwl? Cedi gynt oes. O, diolch. Wel, dwi'n meddwl wrth edrych fel person sydd yn just gwylio'r gemau fel cefnogwr, falle ddim yn mor dwys ar tactegau a phobl eraill. O'n i'n teimlo oedd yn edrych fel oedd cynllun pwrpasol gan Cymru yn y gemau. O'n i'n teimlo fel o'n nhw wedi gweld beth falle oedd yr Eidal mynd i wneud. O'n nhw moyn chwarae gêm gyda strwythyr. I fi oedd yn edrych fel oedd gan nhw cynllun i ddechrau gyda fe. Ac o'n i'n meddwl oedd yn falch i weld sut mor hyderus oedd yr eiwyr yn chwarae gyda'i gilydd. Oedd nerth, oedd cryfder, oedd pobl fel Dan Edwards yn chwarae efo ei phen lan, ac oedd e'n edrych fel oedd y chwaraewyr yma yn edrych ymlaen a chwarae o flan torf. Nawr, o be di wedi clywed gan bobl oedd yna, oedd hwn fel byti 5 mlynedd yn ôl. Oedd yn swnio pryd o'ch chi'n gwylio'r gêm, oedd edrych ar y gêm, oedd pawb yn gefnogol, ac oedd e'n just edrych fel oedd pobl yn mwynhau chwarae. So falle oedd bach o hwnna. Oedd e'n rili diddorol ar ôl y gêm yn erbyn Iwerddon, rando ar cyfweliad oedd Rhys Cared i wneud, le dechreuodd e sôn am faint oedd Steve Tandy faint o hyder oedd wedi rhoi i fe yn bersonol. Ac o'n i'n meddwl oedd yn diddorol, achos mae'n amlwg oedd Cared wedi bod yn rhan o'r garfan Cymru ers blynyddoedd. Ond y ffaith oedd e'n sôn am just newid i'r outlook oedd gan y tîm y fforddi, oedd dim gymaint o pwyslais a cyrraedd targedau o fewn y garfan. Oedd e'n edrych fel oedd ryddhad gan y chwaraewyr. So, o'n i'n teimlo oedd y pac yn hefyd yn gryf pryd o'n nhw'n chwarae. Oedd hyder gyda nhw yn y ffordd o'n nhw'n ymosod ar y linell. Oedd e'n braf i weld sydd gymaint o meddiant yn dod bant o'r linell. Oedd tîm yn taflu fewn, ac oedd gyda ni sawl cyfle i just adeiladu a rhoi pwysau ar yr Eidal. So o'n i'n bles iawn. O'n i'n bles hefyd efo pwy mor cysondeb, faint o cysondeb oedd ei ymweld gyda fi. O'n i'n gweld oedd y chwaraewyr wedi cael ei ddewis gyda'i gilydd, a dyma ni tîm nawr, yn lle bod ni gyd yn meddwl, beth yw'r tîm, oedd yn edrych fel dyma tîm Cymru. O'n i'n edrych ar y cae, o'n i'n edrych ar y chwaraewyr, oedd pobl yn gweithio ac yn plethu mewn gyda'i gilydd. Oedd yr ail reng rili yn teimlo i fi fel maen nhw yn ddoi i ac yn ei adeiladu ar ben. Oedd y reng flan, oedd pawb yn gweithio gyda'i gilydd fel pac. Ac dwi'n gwybod taw pac ydyn nhw, ond oedd y reng flan. Oedd pawb yn ei tîm oedd o fewn y tîm yn gweithio yn wych efo'i gilydd. Ac oedd hwnnw'n bles i fi weld. So just lot o bethau o'n i'n weld yn y gêm. Oedd e'n hwyl i gwylio, oedd e'n weld i fi, oedd chwaraewyr yn hapus yn chwarae. Ac yn amlwg, os ych chi'n ennill gêm, mae hwnna'n dod. Ond doedd hwn ddim yn gêm hawdd, a dath yr Eidal nôl, ond cadw nhw ei phennau, a cyreithon ni'r gôl ac ennill gêm am y tro cynta mewn dros, tair mlynedd. So, i fi fel cefnogwr,
oedd hwn yn gêm, oedd e'n benwythnos ardderchog, ond oedd hwn gêm fel Cymro arbennig. Felly bydd Daf yn gallu sôn mwy am y tactegau le, oedd cryfderau, enwedig yn yr amddiffyn wedi dod i'r amlwg. Oedd Monticello yn gryf iawn ac oedd e'n berig trwy gydol y gêm, ond oedd yr amddiffyn yn amlwg wedi gwneud yn siŵr i cadw e'n dawel, le yn erbyn Ffrainc, oedd dim gobaith stopio neb. So oedd lot o adeiladu a mae gennym ni dechreuad, dwi'n teimlo. Oedd hwn yn bwysig iawn. Oedd hwn yn bwysig. So joyous i hwnna. Greit. Daf? Ie, chymod, popeth oedd Owen wedi dweud fyna, fi cytuno gyda. Os i ni jyst cymryd cam yn ôl, pan nath Tandy cymryd drosodd, o'n i wir ar goll fel tîm, a fel cenedl rygbi. Doedd dim hunaniaeth i'n tîm ni o gwbl. Doedd dim cysylltiad neu uniaethu gyda'r torf. A o'n i yn wir yn becso, yn wedi gyda gwleidyddiaeth sy'n digwydd yn rygbi, yr adeg yma o hanes rygbi Cymru, bod ni wedi colli'r cysylltiad a colli'r yr uniaeth gyda'r torf a gyda'r werin bobl, ond fi'n credu ar dydd Sadwrn, a yn ystod y gêm yr Alban fi'n siwr, dath hwnna nôl. A fi'n credu, oedd, chymod, yn Saesneg, nhw'n dweud, you've got to hang your hat on something. Pa fath o tîm ydych chi? Ydych chi'n tîm sy'n anodd i treiddio, torri lawr? Ydych chi'n tîm sydd yn taflu bel o gwmpas? Ydych chi'n tîm sydd yn set piece cryf? Chymod, mae yna hunaniaeth i tîmau yn does. A mae'n cymryd spel i adeiladu hwnna. Fi'n credu pan dath Tandy mewn, o'n i'n meddwl, dyma beth mae e'n mynd i gallu roi ni. Mae e'n mynd i roi hunaniaeth i ni eto. Mae wedi cymryd spel, ond be mae e wedi wneud ers yr Hydref yw mae e wedi dechrau'n slow fach a mae e wedi gallu rhoi un haen ar ben y llall, lle ni nawr gallu dweud bod ni wedi curo, a curo yn dda iawn ac yn mewn bron o bod yn un ochrog erbyn hanner amser, dim ond un tîm oedd ynddi, ni wedi curo'r tîm gorau erioed yn dod mas o'r Eidal. A mae hwnna'n cam enfawr ymlaen lle oedden ni pan dechreuwyd Tandy yn yr Hydref. A mae wedi bod yn gelfydd iawn beth mae Tandy wedi wneud. Mae wedi adeiladu ambell i beth. Mae wedi ceisio cylchdroi y carfan. Ni'n un siwr bod pawb yn cael lot o brofiad, ond ar yr un adeg mae wedi trio bod yn gyson hefyd. Mae'n eitha bwysig i hefyd i gofio bod e wedi bod yn eitha llym gyda rai chwaraewyr fel Ben Thomas ac Adam Beard. Maen nhw wedi mynd allan o'r tîm dechrau. Gan ystyried bod Adam Beard wedi bod yn un o'r arweinwyr y tîm. A ar y nodyn yna, welson ni dydd Sadwrn, sawl dyn ifanc yn fod yn arweinwyr ardderchog o gwmpas y cae, fel Botham, Alex Mann, Carter, Daf Jenkins. Boes newydd nawr, a hyd yn oed Carey hefyd. Mae Carey wedi bod rownd am spel, ond ni ddim wedi gweld e'n chwarae gyda cymaint o hyder a cymaint o gyfrifoldeb yn neud pethau, chymod, cario'r bel yn ddi ffwdan, troi'r bel drosodd, neud y tackles yna. Yn y gorffennol, dwi ddim wedi bod yn digon hyderus i roi hunan o gwmpas y cae fel nath dydd Sadwrn. So, oedd hwnna, pan chi'n cymryd cam yn ôl, i weld ble ydyn ni nawr, neu ble oedden ni, enwedig yn y 50 munud gyntaf, i gymaru a ble oedden ni 6-7 mis yn ôl. Chymod, mae'n werthiol, a beth sy'n neis am beth mae Steve Tandy wedi dweud, fi'n gwybod weithiau mae'n siarad tyma bach gyda sgript, ond nath e dweud rhywbeth bod rhaid i ni wneud cynnydd yn gyflymach na cynnydd pawb arall. Achos mae'n cydnabod bod pawb yn gwneud cynnydd. Mae pawb gyda'i cilch nhw, mae pawb gyda'i cynllun nhw ar gyfer y Cwpan y Byd, a'r cilch 2 flynedd, 3 flynedd, 5 flynedd, beth bynnag yw e, ond oedd e'n cydnabod. Ni wedi dechrau camau yn ôl tu ôl pawb arall. Mae rhaid i ni wneud y cynnydd cyflyma na pawb arall. A oedd hwnna'n rhywbeth dda i glywed. Yn edrych na jyst dweud mae y perfformiad sy'n bwysig. Ie, mae'r perfformiad yn bwysig, ond mae rhaid i ni wneud y fwyaf o gynnydd allan o bawb. So,
o ran y tymor, fi'n credu bod hwnna wedi mynd yn dda iawn. O ran y perfformiad, jyst eisiau tynnu sylwad, un peth fi'n credu, un rhan o'r gêm, a nath hwnna dangos sawl elfen a pa mor bell ni wedi symud ymlaen. Yr adeg pan, a 48 munud, pan nath Dan Edwards sgorio cais, okay? Fe, nid just fe, ond fe a Joe Hawkins yn lliwio'r blaenwyr o'i flaen ac yn gyfathrebu at Thomas Williams. Yn aros am yr adeg cywir, am seri'n berffaith, pryd i ryddhau'r bêl. A os ych chi'n edrych dros unwaith eto, chi'n gweld rhywbeth fel 10 cymal, gyda'r blaenwyr yn bwrw dent, off naw. A wedyn Hawkins yn codi llaw yn uchel a galw am y bêl. A tu ôl oedd Edwards yn pwynto ato fe. Nid y ddau yn rhoi llaw lan, ond Edwards yn pwynto at Hawkins rhoi llaw lan. Pas yn dod, Hawkins tynnu bwmff, a Edwards tu ôl trwy'r gap. Perffaith. Yn dilyn hwnna wedyn, ni sôn am y cyfres symudiadau, nath yr Eidal cico'n hir, ffain. Ni wedyn, sefydlu meddiant, cico'n hir eto, a wedyn dweud wrth yr Eidal, come on, redwch ato ni. Wnaethon ni cyrraedd yn hanner ffordd, cadw nhw'na o dan rwystredigaeth, Thomas Williams yn rwygo'r bêl, neu'n adennill meddiant. Alex Mann yn ymffodus yn cico'r bêl i dros llinell gwsg. Unig cansyniad fe o'r tournament. Right? A beth dath yn union syth ar ôl hwnna? Kick off. Drop out. Drop goal, sorry. A drop out mas. Edwards yn dale, cico, triffwynt. A wedyn yr Eidal wedyn yn cico'n fyr yn trio cael y bêl nôl. A meddwl, right, ni ddim eisiau cico hir i Cymru, achos maen nhw'n gwybod, maen nhw'n dda wneud hwnna. Ni'n mynd i trio ennill y bêl nôl, achos ni ddim eisiau Cymru cico i ni, a ni wedyn gorfod rhedeg, achos nhw ddim yn hoffi amddiffyn Cymru. So, amddiffyn Cymru yn ennill siwr gymaint o barch gan y gwrthwynebwyr, o'n nhw'n cico'n fyr wedyn, sydd yn anamal iawn oedd pobl yn cico'n fyr dydymau. Cico'n fyr i trio ennill y bêl nôl, Daf Jenkins yn ennill y bêl. A wedyn ni'n cico lan, a Eddie James yn bwlio Ioane ar y hanner ffordd, a wedyn nhw'n drop o'r bwrw bêl ymlaen, a wedyn scrum i Gymru. A sort of 2 neu 3 munud fyna o basically Cymru yn chwarae sgript. Lle ni'n mynd i wneud hwn, a ni'n gwybod ni'n gallu delio ac amdopi gyda unrhyw beth mae gwrthwynebwyr eisiau trio wneud. Yn erbyn, ni ddim yn sôn am yr Eidal o 5, 6, 10 mlynedd yn ôl nawr. Ni'n sôn am y tîm gorau Eidal erioed, sydd newydd curo Lloegr, mynd yn agos at Iwerddon, dylsyn nhw'n curo Iwerddon, a curo yr Alban. A tîm nath curo Awstralia'n ddiweddar fi'n credu, a wedyn yn amlwg tîm sydd gyda llwyth o gryfderoedd o gwmpas gael, a hefyd y sgrym cryfa yn y tournament. A nath Cymru cael un neu ddoi dros arnyn nhw, a tra bod Thomas Francis ar y cae, ni oedd y sgrym cryfa. Nhw a Ferrari ddim yn chwarae, ond, plien yn y cap fyna. A mi'n credu, yr adeg byr na fyna, just yn microcosm o beth, pa mor bell ni wedi mynd, a beth sydd yn bosib eto o nawr ymlaen. So, really positive. Mae o'n positif, a dwi'n meddwl dyn ni gyd yn cytuno dim fflwc oedd hwn, mae yna hael ar bryn eto. Ond be ydych chi'n meddwl, Owen, sy'n rhaid ni wneud i adeiladu a hwn ar ei gwella yn y gemau nesaf sy'n dod dros yr haf? Wel, i fi, oedd yn diddorol gwrando at Daf fyna, achos oedd llawer o'r bwyntiau yn mynd trwy'n feddwl i hefyd, ac cysondeb i'r chwaraewyr yn mynd nôl i'r clybiau, achos mae un o ddoi chwaraewyr dyn ni fan hyn sydd wedi bod yn chwarae mewn safle penodol, a ydyn nhw'n mynd i mynd nôl i'r chwarae yn y safle yna yn ei rhanbarthau. So mae rai bod ni'n sicrhau bod nhw'n dod yn aml yn chwarae fyna. Yn anffodus, y chwaraewyr sy'n neidio yn feddwl i fyna yw Lewis Rhys-Samet. Cyn i'r tournament ddechrau, o'n ni'n gyd yn cwestiwn i'n meddwl pwy yw'r ser sydd gyda ni yng Nghymru. A jyst i enw fe yn codi ysbrydoliaeth, mae'n amlwg bod e'n barod. Mae'n fel bod e'n dal bach yn dysgu'r gêm eto. Ond os allai fe dechrau gweithio'n galed nawr i
ennill meddiant, ennill hyder yn y safle 15 na, a chefon arf arbennig fyna. So byswn ni'n edrych ymlaen i weld sut mae datblygiad fe fyna. Hoffwn weld to'r chweiwyr yn aros yn ffit, yn amlwg, achos mae dal llwyth o gemau gyda nhw. Mae'n siom, mae un neu ddoi partneriaeth efo ni. Chi'n edrych yn y rengf ôl, le mae both yn y man falle mynd i dachrau gallu weithio efo'i gilydd. Mae Falataw mynd i ddod nôl mewn i tîm Gaerdydd, so falle bydd bydd cryfder gyda nhw yn ei ffordd bod nhw'n gweithio. Ond just cadw'r hyder, cadw'r meddiant, mae Dan Edwards wedi dod mewn allan o hwn, ac os mae'n gallu parhau i ware nawr, yn anghofio am hopeth sy'n digwydd efo'r rhanbarth, anghofio am bopeth os gallai fe, a cadw'r meddiant na. Dyna'r broblem yw, maen nhw'n mynd nôl mewn i reality sydd yn anffodus i nhw gyd. Mae ambell i chwaraewyr nawr, maen nhw'n mynd nôl yn meddwl, mae hwn yn grêt, ni wedi chwarae dros Gymru, ni wedi ennill y dorf nôl, mae cenedl ni'n falch, ond sa'n siŵr pryd dwi'n mynd i ware nesau dros yn rhanbarth, ble ni'n mynd i ware. So mae rhaid bod cynllun yn cael ei lliwio i'r chwaraewyr yma, dwi'n meddwl. Ond just cysondeb, mae'n anodd achos sa'n moyn siarad allan ddwy ochr o'n wyneb fi fan hyn, mae angen i ni dechrau plethu mwy o chwaraewyr mewn, dechrau adeiladu dyfnder yn y garfan yma, achos dyn ni ddim yn cenedl sydd a chwaraewyr yn aros efo'i dwylo i fyny yn dweud. So mae rhaid, dyn ni methu mynd holl ffordd mewn gyda'r tîm 15 yma a meddwl, right, this is it, dyma ni. Mae rhaid bod ni dechrau meddwl nawr, pwy yw'r patrymau? A fel dwedodd Daf, oedd yn braf i fi cael gweld oedd chwaraewyr sydd ddim wedi bod yn chwarae yn dda, heb ennill ei lle nôl achos mae profiad dyn nhw, neu dim dewis. Mae y ffaith bod Beard wedi cochi ei lle, dylse hwnna nawr cryfhau ei egni fe nawr i weithio nôl mewn i'r tîm. Achos mae Ben Carter, mae Daf yn yr ail reng, di creu platform nawr i ni ddechrau adeiladu. Fel ddwedais ti, Daf, haen ar ben haen nawr. A dwi'n moyn gweld bod cystadleuaeth dros llefydd. So ydy'r cyfathrebiad na mynd i ddigwydd rhwng yr undeb, a maen nhw'n pwysleisio i'r rhanbarthau falle, dyn ni'n gweld y chwaraewr yma hir dymor yn gweithio yn y safle yma, mae rhaid bod e'n chwarae. Ni methu cael sefyllfa le am rhyw reswm neu beidio, maen nhw'n taflu fe mewn at 6. Neu mae fe'n symud o'r asgell mewn i'r canolwyr. Mae rhaid bod y chwaraewyr yma nawr datblygu eu chrefft nhw yn y safle dyn ni moyn mwyn elwa'r tîm Cymru. A mae'n anodd, dyna fel mae Iwerddon yn weithio, maen nhw'n trio gweithio fel, it's all for the nation ag we, mae gyd yn plethu at y chwyddiant uwch ben, ond fan hyn dyna ni, mae rhaid ni dechrau wneud hwnna nawr, cyfathrebu, pwy sy'n mynd i wario ble, fel mae hwnna'n mynd i elwa ni yn hir dymor. Dros yn byr dymor, mae Jack Morgan mynd i ddod môl. Dychmyga Jack Morgan yn y tournament yma. Bysa fe wedi bod yn anhygoel, bysa ni'n meddwl, efo Wainwright a Man. Pwy byddwn ni'n gropa? Wel, Man yn anffodus i fi, a paid dangos hwn yn Aberdâr, falle Man, ond dwi yn licio Man. Mae fe'n boen yn y ben ôl nag yw. Mae'n hollol. Mae'n neud lot o bethau bach. Odi. Mae'n sylwi yn fyw, ond pan ych chi'n mynd nôl i'r gêm, ni'n gweld y detail. Mae'n dda iawn yn y llinell, ni'n gwybod na, mae'n amlwg yn sefyll mas. Ond y pethau bach, a nath nhw ddim defnyddio fe cymaint yn y gêm olaf o ran cario'r bêl a'r tip-off na, lle mae yn cuddio bod e'n mynd i tipio'r bêl. Mae i bob pwrpas yn edrych bod e'n mynd i cario'n galed iawn. Mae'n siapio'i gorff, mae straid e'n mynd, mae'n mynd i contact, a mae'r bêl, bwmp, mae di popo off. Mae'n cuddio'r sgil na, well neu'n rhywun arall. Mae'n edrych fel mae'r Zela newydd yn neud e. A fel mae Iwerddon yn neud e. Ond mae e'n neud e'n dda iawn. Mae o ran ymddiffyn yn dda iawn. Mae'n glyfar iawn. Mae'n amlwg yn deall a darllen y gêm iawn mwyn gwneud cymaint o dacls. Dwi ddim yn fan iawn. Dwi ddim yn fan enfawr o ddathlu sawl tro mae rhywun yn taclo.
achos dyna job e. Swn i fel Roy Keane fan hyn. Well, yeah, well, exactly. I won't do the accent. Ond Yeah. beth ydyn ni'n disgwyl iddo fe wneud? Ond hefyd ar y llaw arall, pam ydyn ni'n neud, pam ydy un person gorfod wneud 32 tackle? Ni ddim di gael digon o'r bel. Dwi ddim fel bethau bod e'n gwthio pobl arall mas o ffordd yn ei tackle. Mewn ffordd mae'r stat yna yn cuddio rhywbeth arall fi'n credu, dyle bod ni gyda'r bel fwy. Mae'n diddorol da fyna, achos fel dwedais ti, falle oedd mae rhaid yn nhw safio fe o'i hunan, achos yn amlwg os mae'n taclo at y lefel na, ydy e'n gallu fod yn effeithiol yn gario'r bel ac yn amddiffyn. So mae rhaid nhw falle siarad. Mae'n amlwg bod e'n chwarae efo siwr gymaint o falchder dros cynrychioli, ond mae rhaid fe fod yn smart o hynna. Yn bersonol, right? Bydde well dy fi gweld, fi'n credu bod y tools i gyd dy fe, mae'r ffram gyda fe, ond fi jyst yn meddwl bod mae'n rhy ysgam. Mae'n dal yn edrych bach. Mwyn bod yn effeithiol iawn, yn erbyn, a chymod, mae'n wared dda, ond mae angen iddo fe fod cystal a Botham pam ni sôn am bod yn gorfforol. Right? Achos i fi, mae rhaid gael cydbwysedd yn yr reng ôl, a ydych chi Wainwright yw'r main ball carrier sydd yn effeithiol iawn. Mae wedyn Jack Morgan yw'r arweinydd ar open side, fe sydd yn brysur, touches on the ball, arwain, chymod, a hefyd chwarae pêl yn y canol cae gyda'r canolwyr a gyda Dan Edwards neu Costello. Ond wedyn, yn bersonol, falle bach yn draddodiadol fan hyn nawr, ond dwi'n hoffi reng ôl blaen asgellwr blindside i fod fel danlydiad. Neu pan roedd Wainwright o chwarae chwech. Chymod, the defensive blocker, the big hitter, rhywun sy'n bwlio yn agos at y Rex. Rhywun sy'n gwneud y gwaith caib ar raw. Nawr, mae man yn gallu wneud e, ond dwi ddim yn credu bod e digon fawr i wneud e yn erbyn the big boys. Pobl fel Richard Hill, Lydiat, pobl fel yna. Fi'n gwybod yn ifanc, ond os o'n i yn sôn am pwy byddwn ni dewis, yn bersonol, byddwn ni'n aberthu Alex Mann a cael Botham a Jack Morgan fel 6 a 7. Chi'n cymharu eich le oeddwn ni, wel, ar ôl y gêm yn erbyn Lloegr. Mae yna cynnydd wedi bod, a dyn ni gallu weld light at the end of the tunnel yn was deud yn Saesneg. Just i fynd ymlaen a bydd oedd Owen yn neud, cwestiwn ych chi'n gofyn i Owen o ble ni'n mynd i neud nesaf. Mae angen i ni adeiladu dyfnder yn y carfan. Mae'n anodd iawn i wneud hwnna nawr, wrth gwrs, achos pan ych chi'n ystyried bod natur y gemau tu allan ffenest y Chwe Gwlad nawr yn cymryd golwg gwahanol. Maen nhw fel mini-tournaments. Ac felly, chi ddim yn mynd i'r ariannyn am 2 gêm, a wedyn mynd â falle 3 neu 4 chwaraewr i ddatblygu, neu America, neu chi mynd i Japan, lle mae rhywfaint o luxury gyda chi i ddweud, wel, falle newn ni colli'r gêm, ond mae Louis Hennessy fan hyn nawr, ni'n mynd i roi 2 dechreuad bach i fe. Neu mae Morgan Morse fan hyn nawr, a chi'n mynd i chwarae boes ifanc yn y gemau haf hyn. Nawr, falle bydd Steve Tandy yn neud hwnna, ond mae'n edrych fel bod y natur yn wahanol nawr, achos fi ddim yn gweld De Affrig yn neud hwnna. No. A so, sut ni'n mynd i datblygu y boes y dod nhw mewn? Fi'n gwybod sy'n bod yn y cynllun gyda Steve Tandy, ond mae amlwg bod angen i ni ddatblygu'r carfan, a mae yna sybredion eitha cryf bod Tandy a'i hyfforddwyr yn edrych tramor am chwaraewyr sydd gyda cysylltiadau Cymru. Mae yna 2 enw wedi bod yn y wasg, yn slow fach yn dod trwyddo. Kane James, boi o Sir Benfro, ath ei ffwrdd i Loegr i ysgolion, ysgol Bonedd. Mae wedi ware yn y system Lloegr dan 19 a dan 20. Mae e wedi ymgartrefi fi'n credu yn Exeter Chiefs. Ond dwi ddim wedi penderfynu eto os yw e'n mynd i chwarae dros Cymru neu dros Lloegr. Dwi ddim yn gweld llwybr iddo fe mynd i warae i Loegr. Mae yna sybredion am Zach Wimbush, canolwr. Mae Taylor Cahill, yr ail reng.
fi'n credu, rhywun sy'n newydd, fi'n credu taw'r Highlanders, mae Taylor Kane yn wario, falle, i sut Highlanders yw e. Felly mae yna sybrydion am chwaraewyr arall i gyfoethogi y carfan, ble maen nhw'n i chwarae i gêm pro nhw, pwy a wyr, ond fi'n siŵr bydd y WRU yn ffindo arian i Gaerdydd. Sorry, Andrew. Ond, na, mae yna sybrydion bod yna chwaraewyr da allan yna, ar radar Steve Tandy, a fi'n credu os taw, chymod, mae wedi dod o set-up yr Alban. Felly mae'n gwybod sut i gweithredu y fath o chwaraewr, fel wedys i gyfoethogi dyfnder y carfan. Felly, dyna beth fi'n credu sydd angen digwydd. Dyn ni ddim gyda dau chwaraewr ym mhob safle. Ni wedi bod, bod ni wedi colli Jack Morgan a Falataw, a gallech chi ddweud Max Llywelyn, ond mae Costro wedi gael cwpl o anafiadau hefyd, ond i fod yn hollol onest, mae rhaid i ni gael 2 neu 3 chwaraewr o safon dros Cymru ym mhob safle, mwyn i ni gystadlu gyda 5 top yn y byd unwaith eto. Edrychwch ar Iwerddon, edrychwch ar chymod, Lloegr i raddau, wrth gwrs, ond Ffrainc a De Affrig ymlaen, ac yn enwedig Australia ar un o bryd, maen nhw'n boys rugby league yn dod nôl at nhw. So, dyna be mae angen i ni mesur yn hunain yn erbyn. A chymod, falle dyna'r problem gyda'r Eidal dros y penwythnos hefyd. Nhw wedi dod i diwedd y tournament, a i bob pwrpas, un tîm sydd gyda nhw. Yn debyg iawn i ni ar ein gorau. Un tîm ddechrau sydd gyda nhw, a wedyn unwaith bod cwpl o anafiadau a pobl yn mynd yn flynedig. Chymod, mae'n anodd i gadw'r momentum na, ond ni oedd wedi arafu lawr yn arafach na nhw, os licwch chi, fel chymod, dywediad y redwyr 400 metr, chymod, fath o beth. Wel, diolch am hwnna, a gobeithio gan i weld beth sy'n digwydd rwan dros yr haf. A ni troi rwan i'r tîm o dan 20, a na i dechrau os yn iawn. Collad arall dydd Sul yn Rodney Praed, tywydd a nifer, ond i orffen y bedwerydd a dim ond ennill un gêm, yn chydig bach yn siomedig. Dwi'n gwybod, mae'n anodd efo'r tîm o dan 20, datblygiad dydy, a trio datblygu chwaraewyr, ond ydyn ni'n iawn, ydyn nhw'n iawn y fod yn siomedig, ond beth ydych teimlo chdi am y purpose y tîm o dan 20? Wel, chymod, mae yna dywediad wedi bod yn hanesyddol ac yn draddodiadol yng Nghymru bod nhw ddim yn becso cymaint am canlyniadau, maen nhw'n wain y penderfyniadau, y perfformiadau, ond hefyd o ran, fel ych chi'n dweud, y llwybr a'r chwaraewyr yn dod trwyddo, os maen nhw'n gallu cael 2 neu 3 pob flwyddyn allan o rhyw fath o garfan. Os ydrychwch chi ar carfan Cymru nawr, mae ydych chi Louis Hennessy, Eddie James, Dan Edwards, Morgan Morse wedi cael cap. So le ni, mae'r 4 na wedi chwarae dros Cymru, daethon nhw trwy yr un carfan, yr un cynnewyllyn os licwch chi, o chwaraewyr. Cam Wynnet wrth gwrs wedi cael cap allan o'r grŵp yna. Tu allan i hwnna wedyn, falle bod ambell un iddo. Mae Mackenzie Marty wedi cael cap. So, chymod, o'n nhw wastad yn dweud, y mantra oedd, os ni'n gallu gael, chymod, ni ddim yn mynd i gael tîm sy'n ennill Cwpan y Byd, ni'n mynd i gael tîm sy'n ennill y Grand Slam, ond, ti'n mo, yn anffodus, dyw hwnna ddim yn digon uchelgeisiol i fi. Dyle bod ni yn creu llwybr, dyle bod ni yn creu academies, profiadau, gwthio pob chwaraewr, fel bod nhw yn neud hwnna. Achos y camp lawn diwetha, fi'n credu oedd 2018, gyda Adam Beard, Ellis Lewis, beth yng Nghalw, Dylan Lewis, a Keelan Giles a Owen Watkin, boys fel yna. So fi'n credu dylen ni fod yn fwy uchelgeisiol, a fi'n credu ni'n digon, mae'n iawn i ni cwestiynu.
dwi ddim yn credu bod y tymor hyn wedi bod yn digon da gan ystyried bod na chwaraewyr da gyda ni. Y boi Manuel yn y canol, Tom Bowen. Chymod, maen nhw'n sôn am Leggett Jones fel chymod, chwaraewr. Mae wedi wario dros y Scarlets yn barod. Mi oedd na stat yn dweud bod dim un o'r reng y 5 blaen wedi chwarae unrhyw pro rygbi. Mae wedi wario SRC, mae wedi wario ambell i gêm yn Lloegr yn y Prem Cup, fel Luke Evans a Ocean Williams i Bristol Bears yn y Prem Cup, ond sy'n wedi wario Premiership Rugby. Louis Hennessy wedi cael ambell i cap, ambell i gêm, ond pan oedd e'n wario 20s, oedd e ddim wedi wario. So, ni dal yn sôn am yr addewid sydd gan y boes ifanc hyn. Ni'n cyrraedd pwynt lle mae y set-up yn cael mwy o amser gyda'r chwaraewyr. Oedd yn dadl cwpl o flynyddoedd yn ôl bod nhw ddim wedi cael digon o amser gyda'i gilydd mewn camp. Maen nhw wedi cael hwnna nawr. So mae Whiffen yn cael lot mwy nag oedd yr hyfforddwyr yn chwarae, yn cael gyda chwaraewyr. Felly, so'n credu bod e'n digon da. Mae rhaid i ni gofyn mwy am Richard Whiffen a'i hyfforddwyr. Mae nhw sôn bod Josh Turnbull yn ei job da iawn yn dechneuol gogol dyn nhw. Ond ni'n chwarae'n dda iawn erbyn Lloegr, dylsyn di ennill. Chwarae'n dda iawn yn erbyn Ffrainc. Ambell i look gyda cais Tom Bowen. Pe bai hwnna di mynd mewn, falle bydd ni ennill hwnna. Ond wedyn, dim digon da wedyn yn erbyn Iwerddon ac yn erbyn yr Eidal, lle dylsen ni wedi ennill. A fi'n credu mae drop sylweddol wedi bod pan mae'r arweinwyr yn dod bant o'r cae. Sean Davies enghraifft yn chwaraewr cryf iawn dros Cymru. Mae e'n dod bant o'r cae a wedyn ni'n colli ffordd rhywfaint. Y reng flaen yn dod off y cae. Ni'n colli scrums. Chymod, ni'n newid y bachwr. Mae Tom Howe yn dod bant a wedyn ni'n colli line-outs. Felly, mae yna, heb fod yn rhy fanllid ar y chwaraewyr ifanc hyn, nid y chwaraewyr wy'n barnu fan hyn nawr, ond ni'n baratoi nhw digon. Oedden nhw'n cael digon o brofiadau. Felly dod nôl i safon yn SRC, fi ddim yn siwr, ond mae lot o gwestiynau fi'n credu i ofyn fan hyn. A un peth arall cyn i unrhyw'n arall eisiau siarad. Mae cwpan y byd yn dod lan nawr yn Georgia. Mae'n mynd i fod yn anodd iawn. Mae dyn nhw Georgia yn ei grŵp nhw, gêm cyntaf. Yn credu taw De Affric yw'r tîm arall. A Uruguay. So 3 tîm wedi caled yn erbyn nhw. Mae Pac Cymru i ddechrau yn dda. Ond wedyn, unwaith bod ni'n dod 55-60 munud, mae rhaid wneud newidiadau. Oedden ni'n mynd i fod yn digon da. Oedden ni'n mynd i fod yn digon gryf. Ond yn gystal â hynny, mae yna 2 neu 3, ond mae yna 2 chwaraewr yn bersonol. Mae fi'n meddwl dylsen nhw wedi cael cyfle yn y Chwe Gwlad a'r mewnwr Ellis Lewis sy'n wario dros Abertawe a hefyd Pontypool. Mae wedi mynd i Pontypool nawr i gael game time. A hefyd Matt Jones yn Harlequins. Chwaraewr talentog iawn. Maen nhw'n dwlu arno fe yn Harlequins a maen nhw'n methu deall pam dwi ddim yn cael cyfle yn Ngharfan Cymru. Ac yn ddiweddar, nath ei chwarae yn erbyn Japan dan Bedr y 15 ac yn ennill y gêm i nhw. Felly, mae yna digon o talent a mae rhaid i ni cwestiynu oedden ni wedi dewis y chwaraewyr gorau achos heblaw am Sean Davies fel yn haneri, dim llawer o brofiad o dan o fe. Dim ydyn ni chwaraewyr sydd yn dynion ifanc nawr, yn wedi'i mewn o'r Ellis Lewis, sydd â'i stael fe o fod yn wynebau y gwrthwynebwyr. Chymod, mae'n siwto fe, yn wedig os ni'n mynd lan yn erbyn Georgia o South Africa. So, fi'n gobeithio falle bod yn rhywfaint o ail ystyried yn camp maen nhw'n ehangu'r camp nawr, unwaith eto, a wedyn maen nhw'n bron o bod clean slate, right, dechrau to. Chymod? So fi'n credu mae angen cwpl o chwaraewyr o tu fas y carfan i gryfhau beth sydd gyda ni'n barod. Ia, dwi'n cytuno. Oes rhywbeth chi eisiau ychwanegu? Na, o'n i'n hollol, o'n i'n diddorol, o'n i'n ar Google tu ôl i'r dialog fyna, jyst yn edrych am ffeithiau mae Daf yn taflu fyna allan fyna. Nid i check on, jyst allan o diddordeb, achos mae
mae fe'n anodd i weld, just i fi, pwy sy'n arwain pethau, yn amlwg mae Whiffen ar ben hwn, ond pwy sydd yn arwain Whiffen ymlaen, pwy sy'n bwydo mewn iddo fe, yr hyn falle sy'n mynd i elwa yn hir dymor. A'r fath na o cyfathrebiad falle, byswn ni'n mwynhau gwybod mwy am hwnna, falle, yw sut ydyn nhw'n gweld y chwaraewyr yma, achos mae fe'n hawdd falle i syrenu o fewn tîm achos mae cap ar ei oedran, ond sut ydyn ni'n mynd yn cam yn bellach. Mae'r perfformiad o ennill yn un peth, a yn amlwg dyn ni ddim wedi gwneud digon o hwnna, ond sut ydyn ni yn dactegol yn bwydo mewn i'r chwaraewyr ifanc yma, y cynllun hir dymor. Be dyn ni moyn gweld allan ohonyn nhw? Beth yw'r cynllun? Sut ydyn ni'n mynd i cael nhw i credu yn y daith maen nhw'n wneud? Oedd Sam Warburton sôn yn y gêm ar y penwythnos am gweld Rhys Carey am y dro gyntaf. Gweld e'n chwarae cyn ymarfer, ac oedd e'n sôn am, welodd e fe, ac am, ti'n meddwl, 19 falle, 20, yn dweud, di chwarae i'r chewod. Mae gen ti'r talent. So, os mae'r talent na, sut ydyn ni'n sicrhau bod y chwybr na mynd i fod ni'n... Wel, dyw e ddim yn esmwys, sneb mynd i roi unrhyw beth ar plat i chi. Mae rhaid chi ennill a heiddiau. Ond sut ydyn ni'n mynd i sicrhau bod gynnyn nhw'r cyfle gorau i bwydo mewn i'r tîm. A fel gorffen o'n i ddweud yn sôn am y tîm cyntaf Cymru, yw sut ydyn nhw'n mynd i dod mewn i cryfhau y sgwad a dod i'r arfer a chwarae dan y tactedau sydd gan tandi ar holl tîm ar ffordd o gwmpas. Ond falle mae gobaith, mae cwpl o chwaraewyr fel ddwedwch chi yn ysbrydoli, ond byswn ni'n, wel, bendant ar ôl hwn, byddai'n cadw llyged allan am y boi Matt Jones, achos mae'n swnio a darllen yn chydig amdano fe. Mae'n amlwg, os mae Harlequins wedi pigo fe fyny, dyn nhw ddim yn ffylied, a mae'n bound bod nhw'n gweld, yn wedig dan dychmyg ar rhywun fel Marcus Smith a y dalent sydd gyda fe. Nawr, os mae Matt Jones gallu dysgu unrhyw beth allan o hwnna, mae addysg o fewn byd rygbi, wel, mae falle dysgu mwy yw e mynd i ddysgu unrhyw le yng Nghymru ar hyn o bryd, so dylsyn ni dathlu hwnna. A byddai'n cadw llyged, so diolch am hwnna, Daf, diddorol. Oce, i orffen, byddwn ni mynd at yr URC yn ôl gemau dros y penwythnos. Mae gennym ni 2 tîm yn barod allan yn dde Affrica. Ar gyfer Caerdydd, maen nhw dechrau y penwythnos yn Mertoria fori. Amser te fori, dwi'n meddwl, i ni. Be ydych chi'n meddwl fyswn nhw'n gallu gwneud nos Wener? Os oes yna cyfle i nhw ennill ar can ymlaen yn yr 8 uchaf, ti'n meddwl, Owen? Wel, look, yn amlwg mae Caerdydd cyn i'r pencampwriaeth torri'r gemau, oedd gynnyn nhw rhyw fath o meddian yn mynd ymlaen. Maen nhw'n elwa o chwaraewyr dod yn ôl. Mae'n amlwg bod Faletau mynd i ennill i lle yn ôl a chwarae. Faint eich wedi dibynnu a chwaraewyr sydd yn 35 ac i ni'n mynd i ofyn i fe nawr chwarae yn dde Affrica. Ond mae brofiad mynd i helpu weddill y tîm. Ac ai ddim weld llawer. Mae Bulls falle ddim yr tîm cryfar hyn o bryd o dde Affrica, ond cwestiwn yn gyffredinol, faint o chwarae mae'r chwaraewyr de Affrica yn gwneud yn y amser pencampwriaeth yma? Beth sydd yn cadw nhw'n brysur? Ydy'r un cystadleuaeth fyna? Maen nhw wedi chwarae rai gemau yn yr URC rhwng ei gilydd. Maen nhw'n chwarae yn erbyn ei gilydd. A dim bob wythnos. Ie, so falle, mae'n dibynnu faint o chwaraewyr daeth nôl mewn, yn amlwg mae Ben Thomas mynd i fod yna, so so'n siŵr faint arall o'r garfan Cymru sy'n mynd i fod yn rhan o hwn, yn anebygol bydd llawer ohonyn nhw, gan fod lot fawr wedi fod yn amlwg yn y pencampwriaeth. Faint chi'n gwybod, Daf, ydyn nhw'n mynd i ddod nôl? Mae Belcher i gael i enwi, mae Grady nôl ar yr asgell, mae Ben Thomas yn chwarae wedyn ar y
Sa'n gwybod pwy sydd ar y bench. Both Fyswn ni'n them ar y dy- bench, both them ar y banc a Falatau. Both yn Falatau ar y bench, yeah. Ond mae Bulls, right, Fully fan loaded. starting. Mae Noche yn chwarae, mae Pollard yn chwarae, mae Aradensi yn chwarae. Yeah, Mae yeah. Moody yn chwarae. So mae nhw'n dda, a mae nhw'n altitude. Yeah. Wel, penderfynu, mae'n dibynnu faint maen nhw'n, yn amlwg maen nhw'n cymryd tîm mor cryf ag sy'n bosib, a mae rhaid nhw'n mynd ach yna i ware, ond fel dwedais ti, sut eich di weld sefyllfa le maen nhw'n mynd i gyrraedd a chwarae. Yr unig peth falle byse'r ffaith bod y tîm oedd De Affrig yn chwarae i gilydd, falle bod nhw wedi bod newid i garfan o gwmpas ychydig a bod nhw ddim falle 100% yn eu meddiant maen nhw wedi adeiladu os maen nhw'n chwarae yn wythnosol, ond dwedwn ni wedyn, mae'n yr un peth gallu di ddweud am dîm Gaerdydd, bod y chwaraewyr dod nôl mewn at ei gilydd ac yn chwarae, ond mae'n anodd hefyd achos y ffordd mae Caerdydd wedi bod yn chwarae yn taflu'n bêl allan a chwarae yn lledu'r bêl. Neiff nhw mynd yn flinedig iawn yn gloi os maen nhw'n trio chwarae gêm cloi. Byddai'n diddorol ach Tom Bowen gael gêm arbennig allai ddychmygu os oes gwagle a os oes lle iddo fe redig, ond Dwi ddim o'r. dwi ddim allan. O'n i'n gweld achos mae yn y wasg ar hyn o bryd am ei ffaith bod wedi arwyddo cytundeb a mae'n aros sydd yn amlwg yn fraint iddyn nhw achos allai dychmygu diddordeb bysau allan yna enwedig fe a Steffan Emmanuel mynd i bod yn hain arall i Gaerdydd ac i Gymru yn y dyfodol. Ond Sean bod e ddim yn chwarae te. Ond sa'n gweld bod nhw'n ennill, ond o'n i ddim. Problem fwyaf gyda pwynt neu 2 allan o'r gêm. Problem fwyaf Caerdydd i credu yw cael y sylfaen achos pan ych chi'n edrych ar dim byd yn erbyn props Caerdydd, ond Southworth, Javon Sebastian, Wainwright, a boi efe Cywel yw e, boi o Met Caerdydd ar y fainc. Dyw e ddim yn Barrett. Dyn nhw ddim yn hen bennau sydd gorfod mynd i altitude, De Affrig, Pretoria, a chwaith fel Owen yn dweud, redig rownd y cae chwaith. Ni ddim yn sôn am pobl sy'n gallu redig rownd y cae at altitude. Mae'n anodd. Mae'n talcyn caled. McNally in the second row, great, not. Dan Thomas, Basham a Lawrence, fi'n licor reng ôl na, maen nhw'n gret. Byd nhw ddim yn ildio dim byd, ond mae'r olwyr wedyn, Davies, Sheedy, Thomas, Millard, Beetham, Winnet, Grady, digon o ceisiadau fyna. A falle just ewch am 4 cais. Ewch am 4 cais. Chymod, y peth yw gyda Caerdydd, mae dyn nhw credit ar hyn o bryd, maen nhw'n uchel lan yn y dechrau nhw'n dda iawn y tymor. A chymod, o ran cydbwysedd y tymor, maen nhw wedi dechrau off gyda llawer o gemau, byddwn ni'n dweud gemau hawdd, ond wnaethon nhw off yn gyflym arediad o fuddugoliaethau. Nawr maen nhw gorfod mynd i De Affrig. Mae dyn nhw credit yn y banc, mae dyn nhw buffer bach na. So, os maen nhw'n ennill, chi'n wedyn yn sôn am top 4 fe. Ond fi'n credu maen nhw'n saff yn yr 8 top. A ni'n ôl i Gymru wedyn yn nos Nwener, a'r tîm sydd wedi dal fyny, dwi'n meddwl, ond collon nhw eto yw y Scarlets, dydd Gwener diwethaf. Maen nhw adre yn erbyn y tîm ar gwylod, y Zebre. Mae'n rhaid nhw ennill hwn. Mae wedi gweld y tîm yn eitha dda, a ti'n gallu weld unrhyw ffordd nhw mynd i colli hwn eto? Na, chymod, maen nhw'n chwarae gartref. Chymod, os chi'n edrych ar ni. Mae'r tîm sydd... Mae'n weddol solid y tîm. Cemsy Mathias, Ryan Elias, Holtz, Lowsy, Douglas, Taylor, Anderson, McLeod. Mae dyn nhw cysondeb yn y pac na nawr. Yn gwybod bod McLeod i bod gyda Carfan Cymru, ond
I fod yn deg i Steve Tandy, mae wedi rhai chwaraewyr nôl i rhanbarthau pan nad oedd angen, yn wahanol iawn i falle hyfforddwyr eraill Cymru yn y gorffennol. Wedyn, beth sy'n neis fan hyn yw fi'n gweld Archie Hughes yn dechrau naw. Chymod, pan ni sôn am talent mewnwyr Cymru, fe falle yw'r sparc gorau yn yr danugen dros y blynyddoedd diwethaf fi'n credu. A tyma, dyw Thomas Williams ddim dim lot o amser ar y cloc gyda fe. O dan o fe wedyn, mae yna gwagleoedd. Ni'n gweld eisiau y Gareth Davies a Thomas Williams diwel, chymod. So fi'n gobeithio bydd Archie Hughes yn dod trwyddo fel y mewnwr newydd. Un arall, wrth gwrs, yw Shea Hope. Mae fe wedi bod yn chwarae dal un. Yn anffodus ACL wedi cael injury ACL iddo fe. So fi'n credu, os ych chi'n edrych ymlaen i dyfodol a pwy yw mewnwyr gorau Cymru nawr yn yr bracet ifanc yna, Shea Hope a Archie Hughes fi'n credu yw'r ddau sydd gorfod dod trwyddo yn weddol fian yn y 2 flynedd nesaf, byddwn ni'n dweud. A wedyn, Leggett Jones, Johnny Williams, Page yn y canol, Rogers, Mee a Murray, y tri yn ôl o Carfan Cymru. So mae yna digon o dalent yna, yn ymwedig yn yr olwyr, a cysondeb yn y pac. Yn amlwg, os ych chi ddim gyda cymaint o chwaraewyr Cymru yn y Carfan, chi'n gallu adeiladu Carfan gyda chwaraewyr good pros fel ni wastad wedi pob wythnos, boys fel Anderson, hell of a signing, a Douglas, a Lawsi. Mae pac y Scarlets yn chwarae'n llawer gwell pan mae Lawsi ar y cae. Fi'n credu, fi'n gweld bonus point win i Scarlets fan hyn i fod yn hollol onest. A dyw Zebra ddim mor gryf â ni a unrhyw chwaraewyr o'r Eidal, bydden nhw'n mynd dod trwyddo. Felly na, does dim byd i becso am fi ddim yn credu. Maen nhw eisio'r buddugoliaeth yn bendant. Oce, a ni'n mynd i nôl i dde Africa rwan, a Ydy Sul. Dreigiau wedi cyrraedd yna yn chwarae yn ebyn y Sharks. Yn y goffennol, byddwn i'n deud, wel, mae hwn yn... Stormers dwi'n meddwl, yw e? Stormers, sorry, mae drwg gen i. Panic oedd da fi wedyn, o'n i'n meddwl. Na, sorry. Fyswn i deud yna, ond Tom yr hwn, maen nhw wedi gwella, a wrach nhw'n gallu cystadlu a cael rhywbeth allan o'r gêm. Da chi'n meddwl? Wel, hoffwn i feddwl ni, yr hyn oedd yn cryfder ar y pryd, ti wedi defnyddio'r gair yma, y lot hyn oedd meddiant, oedd gan nhw yn wedig ar y blwyddyn newydd yn Nadolig. Tîm oedden nhw, tîm o chwaraewyr oedd yn gweithio ac yn ymladd dros ei gilydd. Dwi'n meddwl oedd chwaraewyr fel Angus O'Brien, fe oedd y poster am hwnna, fe rhywun sydd wedi bod y gwmpas y bloc, pobl wedi anghofio amdano fe, dewch gawn ni gyd chwarae gyda'n gilydd yn erbyn y byd. Falle mae bach o hwnna wedi mynd i ffwrdd ohonyn nhw gyda'r gemau yn stopio am tamed. Yn bositif bod chwaraewyr yn dod yn ôl. Mae Elliot D, mae sôn bod e'n mynd i fod yn agos at gael ddewis a bydd e'n amlwg yn frwdfrydig i gynrychioli'r rhanbarth to. Dwi'n gweld yn anodd iddyn nhw, achos mae Stormers yn agos iawn ar y frig y gyngrair yma. Mae rhyw nifer o gemau maen nhw wedi ennill ar Glasgow. So, hoffwn i feddwl bod gyda nhw cyfle i ennill rhywfaint. Sa'n gweld bod nhw mor ymysodol yn gryf a Gaerdydd. So, ydyn nhw'n mynd i ennill, ydyn nhw'n mynd i cael 4 cais. Sa'n gweld hwnna. Felly, ydyn nhw'n mynd i allu aros yn digon agos. Falle taw hwnna yw'r ffordd dylsyn nhw yn eiliad cael rhywbeth allan o hwn, ond yn edrych ar garfan y Stormers yn chwarae fan y to, mae lot o dim llawer o brofiad yn tîm dreigiau iddyn nhw to mynd draw fyna ac ennill rhywbeth. Chwaraewyr yn dod nôl, sa'n siŵr to, a falle bod fi'n edrych yn y lle anghywir, bod y tîm wedi cael ei gyhoeddi o flaen y gêm di Sul. Felly, falle os eithon nhw allan yn gloi a trio
cael just good go yn y fe'n gloi, falle taw hwnna yw'r cyfle gorau gyda nhw. Ond so hwnna wedi bod y recipe i dreigiau ennill yn y gorffennol, bydd hwnna allan o'r drefn. Y gemau oedd ennill nhw spel yn ôl y mis Ionawr, falle Chwefror, oedd aros yn agos, gweithio'n galed, a wedyn manteisio ar camgymeriadau tîmoedd eraill. Sa'n gweld bod falle'r egni'r ffitrwydd a'r profiad mynd i fod na iddyn nhw wneud e to, ond mae rhaid ni falle edrych ar hwn fel mae fe mynd i fod yn brofiad am datblygu yn y dyfodol, a just mynd allan na cadw yn agos. O leia, gobeithio bydd y tîm yn cryfach na penderfynodd tua cymryd i Benetton. Dwi'n cofio sôn am hwnna le, oedd meddiant yn dod, oedd yn amlwg oedd tua yn edrych ar y gêm a meddwl, mae hwn mynd i o'n anodd, a cawson nhw absolute hammering mas fyna. A wedyn maen nhw'n dod, fixture yn dod nôl at Rodney, a chi'n gweld pwy mor wahanol yw'r tîm, pryd maen nhw'n gytre ac yn chwarae efo'r tîm cryfa. So, i fod yn onest, dim lot o gobeith, ond falle just y brofiad a wedyn tanlinellu a edrych ar y gemau sydd i dod o flaen nhw gytre a gweld os allan nhw dod mor uchel ag allan nhw. Dylsyd bod nhw'n targedu yn gorffen uwch ben y tîmoedd yng Nghymru, y blaw yn Gaerdydd. Dylsyd targed personol iddyn nhw yw fod bod nhw'n cyrraedd mor uchel ag allan nhw a paid bod y rhanbarth gweilod y leni. Ond dyna fel dwi'n gweld e. Oce, diolch yn fawr iawn. Oce, i orffen eno, Johnny at y gwylch, nhw ar y ffordd, dwi'n meddwl, fori i'r Eidal, i Treviso, i chwarae yn erbyn Benetton. A allan nhw'n ennill, Dafydd? Ie, eitha obeithiol. Fi credu bod y tîm y gweilch yn eitha sefydlog. Os licwch chi, ni wedi bod yn ffodus iawn gyda cyn lleid o anafiadau. Falle bod y tîmau arall wedi cael. Heblaw am falle Rhys Davies. Fi'n credu bod yn rhy gynnar i Jack Morgan i ddod nôl. Ond fi'n eitha sicr ac yn ffyddiog bydd carfan eitha cyson a cryf gyda ni yn gallu mynd mas yna. Dwi ddim fel mynd mas i'r De Affrig a gorfod yn dop gyda yr chwaraewyr fel. A hefyd, mae boys yr Eidal wedi bod yn camp gyda'r Eidal, felly dyn nhw ddim yn mynd i mynd nôl i Benetton, ond mas. Fel, os ych chi, fel y dreigiau gorfod mynd mas i war yn erbyn Stormers, a mae Feinberg yn gomod o Zulu yn chwarae, mae Gallant yn chwarae. Dwi ddim yr un fath o her a hynny, felly mae'n cyfle dda. Dyw Benetton ddim ar hyn o bryd mewn lle da o ran i cysondeb nhw. So mae'r cyfle da gyda ni i wneud rhywbeth, ac os i ni yn y gêm ar ôl awr, fi'n siwr bydd digon yn y tanc gyda ni i ceisio gwthio gartref, a bod rhywun fel Jack Walsh sydd yn brofiadol iawn, gyda'r hael ar ei gefnau, yn gallu lliwio'r ffordd i'r gweilch i gael y buddugoliaeth. So fi'n eitha ffyddiog, fi'n gobeithio o ran ble mae Benetton ar hyn o bryd, mae'n cyfle da i'r gweilch i ennill. Wel, pob lwch o'r tîmau o Gymru. Wel, diolch fawr iawn. So rhywbeth wedi colli, wedi methu allan? Neu pawb yn... So, diolch yn fawr iawn i chi ddau. Diolch yn fawr iawn i pawb yn gwrando. Os ydych wedi mwynhau, plis rhannu efo rhywun arall, ffrindiau neu teulu. Tan wythnos nesaf, diolch yn fawr iawn, boys. A nos da. Nos da. Hwyl, diolch yn fawr.